Assalamualaikum YouTube, selamat datang di channel Angga Narendra. Oke, pada kesempatan hari ini saya minta maaf. Beberapa bulan ini kita tidak upload video guest track, motor vlog dan lain-lain karena bulan-bulan ini belum ada event guest track ya. Jadi kita belum sempat buat video tentang tim guest track kami ya. Jadi hari ini kita akan unboxing GoPro murah 250 ribuan, yaitu mereknya ACTION Cam Kogan ya. Jadi harganya 250.000. Hari ini kita akan unboxing. Sebenarnya bukan hari ini ya, videonya sudah lama saya buat, cuman belum sempat saya edit. Kebetulan kami tidak ada video tentang guest track, jadi kita upload video ini. Kebetulan untuk tes kameranya sendiri kemarin kita pasang di joki guest track kami, yaitu jokinya itu joki tunawicara asal Sumsel, Ponorogo Motorsport. Kemarin kita pasang kameranya di helm beliau, kebetulan dia final. Belum sempat satu putaran dia jatuh bersama kamera Kogannya. Kebetulan kamera Kogannya tidak apa-apa. Gimana untuk video selanjutnya, unboxing dan tes videonya? Jangan skip video ini, tonton terus. Buat kalian yang baru datang, jangan lupa kalian subscribe dan tekan loncengnya. Terima kasih, selamat menonton.
Ada Budi Galau, BK3 PMS Ponorogo Motorsport. Dan sang juara kita bebek 28 112 sisi pemula Abut Timur Budi Galau Ponorogo Motorsport. Kemudian ada 92 Budi Galau asal Ponorogo Motorsport.